Það er einhver lossið sigur. Þetta er hlaut að koma að því. Gat ekki annað verið. Þetta var mikið spenna hjá okkur Kristjáni á loka holunum. Já, þetta var, það er alltaf gaman að spila með Kristjáni. Hvað þá ég bráða bara? Ef þú veist fugla á 18. holunni í venjulegum leiktíma, það munar svo sannarlega hann. Ég fekk fugla á 18. alla hringina. Þannig að þetta var bara óvænt að fá bara par. Já, í bráðabanum. Já. Taugarna voru svolítið þandar eða ekki? Þetta var bara mjög góð reynsla fyrir Svíþjóð. Mjög góð. Mm-hmm. Og þú alltaf varst í öðru sæti í mótinu á Keðbergi, þannig að það var hefði verið svolítið súrt að lenda aftur í öðru hérna, þú vokst að ákvæmst bara að klára þetta með sýri. Já, ég gerði þetta eins og Óli, ég tók hérna vesturbæðingar körfuboltamann með mér sem Kati og við kláruðum þetta saman. Já, það... Sama að munaði því síðast. Já, það hefur verið það sem vantaði síðast. Já, ég held að það hljóta það. Hvernig fannst þið spilamennskan hjá þér í mótinu? Já, mjög sáttur. Það var svona smá ströggl annar hringinn en svona heilt á liti bara mjög gott. Síðast í hringurinn mjög sólitt, bara hitta brautir, hitta grín. Var reyndar ekki að koma neitt rosa nálætt í birdiepari en náðu að klára það vel. Lítur ánægður að spila undir pari á loka hringnum? Já, það var mjög kjærkomið. Þú ert að fara eins og segir, þú ert að fara til Svíþjóðar. Já. Þetta lítur að vera það nákvæmlega það sem þið vantaði fyrir það verkefni. Hvað á hvaða mótor auðvitað var að spila um úti? Nordea Tour heiti það, við úrtökum núna 3. til 5. Og maður er bara að reyna að samla pening og kemur sér vel í það.